Чоңойгондо догдур жана уста болууну кыялданган 9 жаштагы Айша менен 6 жаштагы Мухаммед быйыл жайда Кыргызстанга тагыраагы атасынын жанына келүүнү пландап жатышкан. Бирок өспүрүмдөрдүн тилеги таш катып, алардын атасы аба майдандан балдарын эмес, алардын табытын тосуп алды. Ушул тапта маркумдардын энесинин абалы оор Орусиядагы бейтапканада дарыланып жатат. Дарыгерлер аны акыркы жолу балдары менен коштошууга да уруксат берген эмес. Алдыдагы мүнөттөрдө айттырбай келген кырсыктын курмандыктарына айланган өспүрүмдөрдүн буга чейинки жашоосу, максат, ойлору, пландары тууралуу айтып берүүгө аракеттенебиз. Biri doktor olom deydi ele, biri atasına okşap usta olom deydi ele. Şurada. Bunu şunday kırsıklar var eken, hiç oylamadım ele. Ben şimdi gropta gelettim, hiç oylamadım ele. Ayşe kızı bıyıl 9'ga giret ele. Kiçinekeyi bıyıl 6'ga giret ele, Ağustos'ta, ulu. Улунун аты ким? Muhammed. Özüm koyğum, alarındağı atın. 3 bala tavıştı. Murdagı jıl bir kız ötüp ketti. Anam bulardı taştap kete albay, kıy albastan alıp kettiler. Karaştan korktum açığı. Hazır zakon күчтүү болуп атат. Караганга шартым жок, өзüm bala çakkan бар, неберелерим бар дегенде алып кеттилер. Көрбөйсүң, мындай кырсык болуп турат. Çıdayım, öyle çok eкен, ne kılayım. Biri doktor olom deydi ele, biri atasına okşap usta olom deydi ele. Şurada. Bunu şunday kırsıklar var eken, hiç oylamadım ele. Ben şimdi gropta gelettim, hiç oylamadım ele. Kuruk köşede kaldı, apası dağı, özü dağı, baldardan kuruk kaldı, bilmem ne olur. Bular tağdırım ne olur bilmem. O jolдар arzandasa biletleri atasını jönötöm dep atkanmın janına. Biletler hem görüp atasыңар kımbat. Gelip özüm kabar alat elem, şuradan çurkap meni tosup alışçı ele. Ayla jok, ne kılayın. Акыркы жолу балдар менен сүйлөшкөнүңүз эсиңиздеби? Качан сүйлөштүңүз эле? Сүйлөшкөн bir 15 күндөй болду эле. Билден кийин барабыз. Бабушка дейт, мени орусча сүйлөп калыптыралар. Чоң бабушка, мен сизге сепичке алдым деп көрсөттү. Ага таңдашып укасы, бабушка, мен сизге телефон алдым деп. Çoğun telefon aldı. Buyurmadı. Bahar joktan benasip oluştu. Kan tüyneyim, ayla çok eken. Allah razı olsun, şu el jurt var eken. Josum kan tap keletelim. Rahmat şu el jurtga. Hökümetleribizge rahmat bärine. Allah razı olsun şulardan.